Ya, oke bro. Hari ini kita akan pilih-pilih nih. Kita pilih bibit unggul nih bro. Pilih ayah dulu nih. Ayahnya akan aku pilih burung hantu ya bro. Oke, sekarang kita tinggal pilih ibunya bro. Ibunya kita pilih apa ya? Ini yang lucu nih, anak kucing nih, anak kucing nih. Oke, ibunya kita pilih anak kucing. Dan sekarang kita tinggal gabungkan antara burung hantu dan anak kucing, jadinya apa? Icikiwir, icikiwir, icikiwir. Jadinya kucil ini bro. Keren sekali ini burung yang langka ini mas bro. Oke, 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 serem.